Voici venir Helena. Dieu garde la belle Helena. Où vas-tu ainsi? Belle, as-tu dit? Belle et de trop. Retire ce mot-là, car c'est toi la belle qu'aime Démétrius. Tes yeux sont des étoiles polaires et la douce musique de ta voix est plus harmonieuse que le chant de l'alouette à l'oreille du berger, lorsque les blés sont verts et que bourgeonnent l'aubépine. Les maladies sont contagieuses, que ta beauté ne l'est elle aussi, chère Hermia. J'aurais volontiers attrapé la tienne avant de m'en aller. Mon oreille saisirait ta voix, mes yeux, tes yeux, ma langue, la suave mélodie de tes lèvres. Si le monde était à moi, je le donnerais tout entier, Démétrius excepté, pour être changé en toi. Oh, apprends-moi tes belles manières et par quel art tu gouvernes les battements du cœur de Démétrius. Je fronce les sourcils et cependant il m'aime. Oh, si tes regards courroucés pouvaient apprendre leur science à mes sourires. Je le voue à tous les démons et il me donne son amour. Oh, si mes prières pouvaient éveiller pareille affection. Plus je le hais, plus il me poursuit. Plus je l'aime, plus il me hait. Il est fou, Helena, ce n'est point ma faute. Non, mais celle de ta beauté. Que ne suis-je donc fautive? Console-toi. Il ne verra plus mon visage. Lysandre et moi, nous allons fuir ces lieux. Oh, avant de rencontrer Lysandre, Athènes était pour moi un paradis. Quel charme possède donc mon amour pour avoir changé ce ciel en enfer? Helena, nous allons te dévoiler nos projets. Demain soir, à l'heure où Phébus contemple son masque d'argent dans le miroir des eaux, et où chaque brin d'herbe se pare de perles liquides, à cette heure propice à la fuite des amants, nous franchirons secrètement les portes d'Athènes. Te rappelles-tu le bois où souvent toi et moi nous aimions à nous coucher sur un lit de tendres primes verts en épanchant les doux secrets de nos cœurs? Oh, c'est là que nous nous retrouverons, Lysandre et moi, pour aller ensuite, détournant nos regards d'Athènes, chercher de nouveaux amis dans un monde étranger. Adieu, douce compagne de mes jeux. Prie pour nous, et qu'une chance heureuse te donne ton Démétrius. Tiens parole, Lysandre, il faut priver nos yeux de la nourriture des amants jusqu'à demain soir. Je tiendrai parole, ma chère Hermia. Adieu, Helena. Que Démétrius t'aime autant que tu l'aimes. Comme il en est qui sont plus heureuses que d'autres. Je passe dans Athènes pour être aussi belle qu'Hermia. Mais à quoi bon si Démétrius n'est pas de cet avis et refuse de voir ce que tout le monde ici se plaît à reconnaître? Et tandis qu'il s'égare en soupirant pour les beaux yeux d'Hermia, moi je fais de même en m'extasiant sur ses qualités. Aux choses viles et méprisables qui n'ont aucun prix, l'amour peut prêter noblesse et beauté. L'amour ne voit pas avec les yeux. Dieu, voilà l'emblème de sa sotte étourderie. On dit que l'amour est un enfant parce qu'il se trompe souvent dans son choix. Tout comme les gamins qui se mentent en riant, l'amour ne cesse en tout lieu de se parjurer. Car avant de contempler les yeux d'Hermia, Démétrius jurait qu'il n'était qu'à moi. C'était une grêle de serments. Mais dès que la chaleur d'Hermia l'eut touché, tous ces beaux serments ont fondu comme grêle au soleil. Je vais lui apprendre la fuite d'Hermia. Il ira la poursuivre demain soir dans les bois. Et si pour ce service, j'obtiens sa reconnaissance, je l'aurai chèrement payé. Mais l'accompagner là-bas et m'en revenir avec lui me consolera de bien des peines. Je sais cependant où est tombée la flèche de Cupidon. Sur une petite fleur de l'Occident, jadis d'un blanc de lait, mais qu'empourpre aujourd'hui cette blessure d'amour. Les jeunes filles l'appellent vague d'amour. Va me cueillir cette fleur, je te l'ai déjà montrée. Son suc, pressé sur les paupières d'un dormeur, homme ou femme, le rend éperdument amoureux de la première créature vivante qu'il aperçoit à son réveil. Et alors le premier venu qu'elle verra en s'éveillant, qu'il soit lion, ours, loup ou taureau, singe vicieux ou ouistiti mordeur, elle le poursuivra d'un amour ardent. Et avant de dissiper ce charme de ses yeux par la magie d'une autre fleur, je l'obligerai à me donner son page. Mais qui vient là, hein? Je suis heureusement invisible et m'en vais tout écouter. Je ne t'aime pas, cesse donc de me poursuivre. Tiens, va-t'en si tu le veux, la légende sera renversée. Daphné poursuivant Apollon, la colombe traquant le griffon, la biche inoffensive courant après le tigre, course vaine que ça loue la bravoure se sauve devant la peur. Trêve de boniment, laisse-moi partir.
Si jamais tu me suis, je te ferai subir les derniers outrages dans ce bois. Hélas, ne m'as-tu pas déjà bien des fois outragé? Au temple, à la ville, à la campagne. Fille Démétrius, tes injures sont la honte de mon sexe. Nous ne pouvons, comme les hommes, nous battre par amour. Nous devons être courtisés et non pas courir après les hommes. Je vais te suivre et faire un ciel de mon enfer, quitte à mourir de la main que j'adore.